16. sajand, Domostroi, majakord Venemaal. Naine küsigu oma mehe käest järele, kuidas ta Jumala ja tema, see on mehe, neile pärast võiks olla. Naine heitku igas asjas oma mehele alla. Ta pangu hirmuga mehe sõnu tähele. Tulgu mees või harilik külaline, naine istugu alati näputöö juures. Selles saab temale au ja kuulsus ning mehele kiitus. Naine käigu ainult nende juures võõraks ja kutsugu ainult neid omale külaliseks, keda mees käsib. Külalisega rääkiku ta näputööst ja majatoimetustest. Kui naine mehe juhatust aga tähele ei pane, siis peksku mees teda piitsaga, mitte aga teiste ees, vaid nelja silma all. Mis juures naine oma mehe peale mitte vihaseks ei tohi saada. Ühegi süü eest ei pea mees naistaga mööda kõrvu ja nägu, rusikaga südame kohta, puu ega raudkeppiga peksma, sest sellest tuleb pimedaks ja kurdiks jäämine, käe, jala ja sõrmede ära nikastamine. Are you with? Mees, võtku ikka naisel kätest kinni ja peksku teda pitsaga mööda selga. Mõistlikult, valusalt, tubliste. 1960. Milline peab olema korralik naine? Ameerika kodumajandusõpikust. Valmistage end mehe koju saabumiseks ette. Varuge 15 minutit puhkamiseks, et oleksite värske, kui ta saabub. Viimistlege jumestust, siduge pael juustesse ja nähke värske välja. Ta on olnud päev otsa koos väsinud inimestega. Olge natuke rõõmsam ja huvitavam. Pärast igavat päeva võib ta vajada veidi turgutamist ning teie ülesanne on talle seda pakkuda. Pealegi pakub tema vajaduste rahuldamine teile suurt isiklikku naudingut. Minimiseerige müra. Lülitage tema saabumise ajaks välja pesumasin, föön ja tolmuimeja. Katsuge vaigistada lapsi. Olge teda nähes rõõmus. Ärge kunagi kurtke, kui ta tuleb koju hiljaõhtul või läheb õhtustama või meelelahutusasutustesse ilma teieta. Katsuge mõistada stressirikast maailma ja tegelikku vajadust saavutada kodus rahu ning lõõgastuda. Koristage laud ning peske otse kohe nõud. Kui abikaasa peaks pakkuma oma abi, lükake see tagasi, kuna ta ei vaja pärast pikka tööpäeva lisatööd. Tiina Annuk, 1999, perekonnaõpetus, 11. klassi õpik, Tallinn, Koolibri. Meil on ainult kolm lõiku siin ja me oleme nüüd kahekesi siin, et kuidas me seda nüüd jagame siis. Tead, loe sina. No aga loe parem sina. Ja, ei loe sina. Hea küll. Laste kasvatamine on naisele enese teostus. Naisel on mehe ees teatud eelis. Naine võib end alati teostada ka perekonnas, luues kauni ja turvalise kodu, kasvatades lastest elujõulised ning isikupärased inimesed, toetades meest tema tegevuses. Mees seevastu vajab eneseteostusvõimalusi väljaspool kodu. Läbi aegade on kodusoojuse kandjaks olnud naine. Loodus on naisele annud võime muuta nelja seinaga ruum õdusaks koduks. Naisel lasub ka ürgne kodust saatja, ootaja ja vastuvõtja roll. Mehe kodu on maailm, naise maailm on kodu. Samuti oskab naine maandada pingeid ja jõuab kõike. Ravib haigeid, märkab muresid. Võib öelda, et naine loob selle nähtamatu, mis teeb kodust kodu. 1999. Aitäh! Meile teine vestlusring jõudis natukene kõrgemale ja kaugemale tasemele, et kas keegi on kunagi mõelnud, et miks me just praegu oleme hakanud üle maailma rääkima loovusest, loomingulisest ja innovatsioonist.
ajal, kui me võtame vastu uusi õppekavasid siin Eestis ja võitleme selle pärast, et missugune aine kui palju tunde saab, on üleüldiselt aru saadud, et ega ei ole väga võimalik ette öelda, mida on inimestel vaja 20 aasta pärast. Aga ilmselgelt üks sellest on siis innovatiivne mõtlemine ja loovus. Ja kui me oleme üldiselt arvama või enamus Eesti inimesi arvab, et haridus on ju sooliselt neutraalne, siis ma soovitan teil vaadata üks kõik missugust haridusstatistikat ja küsida endalt, miks on see nii. Ja täna selle väga lühikse aja jooksul me saamegi rääkida siin kolmest teemast ainult, et kuidas sugu ja soolisus on konstrueeritud ühiskonna poolt ja mida see tähendab. Ja ma olen täiesti kindel, et kui võtaks vaatuse alla mõisted loovus ja loomingulisus, siis me saaksime ka siin öelda, et see pole mingisugune päris Jumala poolt antud lugu, vaid et see on ühiskonna poolt konstrueeritud. Ja mul on hea meel, et meil on olemas esimesed andmed õpetajate uuringute kohta, sest ega õpetajad Eesti ühiskonnas ei ole uuritud vähemalt meie riigirahade eest küll mitte. Enamasti on need siis rahvusvahelised võrdlusuuringud ja suhteliselt pealiskaudsed. Et kui me räägime soost, siis see põhiteadmine, et me ei räägi bioloogilisest, anatoomilistest erinevustest. Et me räägime sellest sotsiaalsest või sotsiaalpsühholoogilisest või kultuurilisest soost, mis on ühiskonna poolt loodud ja nagu te aru saite, on väga muutuv, siis nii 16. sajandist 60. ja 60. kuskil 90. Et see, et millised on ühiskonnapoolsed normid ja ootused poisiks ja tüdrukuks olemisele või naiseks ja meheks olemisele, millised on nende vahelised suhted, kas need on domineerimisallumissuhted või on need pigem võrdsetel alustel. Ja ingliskeeles on selleks kasutusel niisugune termin nagu gender. Meil eesti keeles proovitakse küll rääkida ka sugupoolest, aga kuna kogu see sotsiaalne sugupool on kõvasti suurem ja tähtsam, siis ma arvan, et me räägime ka lihtsalt soost. See, mille järgi meie seda sugu määrame, mis on üks inimkonna põhikategooria, mille alusel jagataksegi inimesi kahte gruppi, raskusi määratlemiseks, et kumb on tüdruk ja kumb on poiss. Või on keegi, kes ei oska öelda? Ja on selge see, et see sooline identiteet ja need normid omandatakse sotsialiseerimise käigus. Te olete kõik haritud inimesed, ma ei pea seletama, mida tähendab sotsialiseerimine. Ja enamasti on need just sellised, et nad püüavad väga eristada seda kahte gruppi. Ja poisid näevad seda, kuidas peaksid nagu nemad käituma ja tüdrukud käituvad teisid. Ja nagu me siin kuulsime Islandit poolelt, et jah, nad tavaliselt monopoliseerivad kõik selle, mis nende soorolli kohaselt neile kuulub ja ehitades oma identiteeti üles ainult teisele soogruppile vastandamisega ja seda eriti poisid. Ja see, millest siis sõltub inimese loovus ja loomingulisus ja kui vabana ta ennast tunneb, on kahtlemata seotud eelkõige sellega, milline on siis laiem kontekst, milline on ühiskonna korraldus. Meil on enamasti kõigil meeles see ühiskonna korraldus, kus loovust kontrolliti, piirati ja on ka selge see, et inimesed tunnustatakse partnerlust, kus võrdselt tunnustatakse iga inimese väärikust, igat inimest ja peetakse ka võrdsust üheks põhimõtteks ja väärtuseks ühiskonnas. Ja loomulikult mõjutab seda inimeste loovust ka see, need kriteeriumid, mille alusel midagi hinnatakse. Me olime väga, minu jaoks väga loovalt valmistatud lõunat söömas asja ja millegi pärast meil on niimoodi välja kujunud, et meil kõike, mis on nagu infotehnoloogiaga seotud, innovatsioonid ja Skype'id ja muud, tunnustatakse palju rohkem kui mingisugust teist ja tagasihoidlikumat, ehk siis nii öelda kodu või cateringiga seotud loovust. Ja loomulikult on teemad palju uuritud, sest sugu ja haridus on olnud viimase 30 aasta jooksul nagu põhiküsimuseks. Eestis neid haridusvalkkonnas sellised uuringud palju tehtud ei ole. Ja jõutud on ühe põhitõeni, et loovus ja bioloogiline sugu ei ole mitte kuidagi omavahel seotud. Seda siis selliste testide ja küsimustike abil, millest me siin ka eile kuulsime. Ja Väär ja Kaufmann on siis kokku võtnud erinevaid uuringuid,
ja jõudnud järeldusele, et pooled 80 uuringust, mis nad vaatasid, ei leia üldse mingeid erinevusi, ülejäänud, vabandan selle vea pärast, ülejäänud 40, kaks kolmandikku väidavad, et tütarlapsed ja naised on loovamad, üks kolmandik siis, et mehed ja poisid. Ja küsimus tekib nüüd selles, et see loovus nagu ilmneb erinevates valdkondades. Et kui arvatakse, et või noh, tähendab, naised on loovamad kirjutamises, see on nagu põhitõde või stereotüüp, et tüdrukud on verbaalselt võimekamad, ja esinemises ja tantsimises, siis mehed on kõvasti rohkem ennast avaldanud teaduses ja heliloomingus ja maalimises. Ja mul ei ole kahjuks ühtegi statistilist andmestikku selle jaoks, et kas naiste või meeste nimed on rohkem jõudnud maailma areenile. Ja tahaks nagu ütelda, et meil on palju psühholoogilisi uuringuid, mis enamasti ongi keskendunud erinevuste väljaselgitamisele. Need jõuavad ka sageli ajakirjandusse, erialakirjandusse, aga juhin tähelepanu sellele, et sooline sotsialiseerimine algab juba esimestest eluhetkedest peale, kui mitte varem. Nii et psühholoogid ei saa kunagi uurida inimesi, kes oleks kasvanud väljaspool mingisugust ühiskonda või väljaspool sotsiaalseid suhteid. On selge, et see loovus sõltub sellest, mis last või inimest ümbritseb, alates lasteaiast ja koolist, aga ka ühiskonnast kehtivatest arusaamadest ja ootustest. Ja vastavalt nendele kogemustele, mis nad siis on saanud ja kahtlemata mõjutavad ka need soorollid, mis ühiskonnas on. Ja üldiselt Eestis arvatakse väga, et see sugu on looduse poolt antud, nii nagu need poisid ja tüdrukud sinna kooli tulevad, sellised nad on ja neid muuta ei saa. Ja et see oleks nagu indiviidi üks tunnus. Ja loovuse kohta olen ma ka niimoodi leidnud mitmest artiklist ja suheldes õpetajatega, et noh, et see on kaasasündinud omadus, mõned lihtsalt on loovad ja teised ei ole loovad. Ja et see oleks nagu individuaalne omapära ja et igaühel ei olegi niisugust annet. Meil on palju müüte. Esiteks on see müüt suurte erinevuste kohta. Teiseks see müüt, et kõik on looduse ja looja poolt paika pandud ja hormoonide poolt määratud. Ja kolmas tüüp, et naistele ja meestele sobivadki väga erinevad töö- ja tegevusalad. Ja nüüd me kuuleme küll, et koolis räägitakse, et tahaks rohkem meesõpetajaid kooli. Meie Riinaga ootame, millal Riigikokku hakkab küsima, et tahaks nagu rohkem naisi Riigikokku. Koolis usutakse väga seda, et poisid ja tüdrukud õpivad erinevalt. Ja eks nad mingis mõttes õpivadki, aga seda, mis moodi see erinevus on välja kujunenud, sellest väga palju ei räägita. Ja arvatakse, et kaasasündinud huvid ka on erinevad. Ja väga suur müüt on see, et koolis koheldakse kõiki võrdselt, kellelegi ei tehta liiga. Need tekstid kõlavad avalikus diskursused, avaliku arvamuse liidrite poolt, aga ka pedagoogide poolt. Ja ma tegelikult ei usu küll, et nüüd tüdrukud oleksid niisugused vaiksed ja tagasihoidlikud ja et neil ei ole üldse mingisugust jõudu. Nii et see on selge, et kognitiivsete võimete poolest ei ole mingeid soolisi erinevusi, küll on aga erinevus sellest, kuidas seda aju õpitakse kasutama ja mille nimel ja missugustele ootustele vastates. Ja kui teha niisuguseid makrouuringud erinevate uuringute põhjal, siis tuleb välja, et erinevused soogruppide sees on kõvasti suuremad kui selle kahe soogruppi vahel. Nii et sellest, et rääkida, mis asi on sooline stereotüüp, et te ära tunneksite, mis on, siis pange tähele, kas nad vastandavad poisse ja tüdrukud, et vot poisid on niisugused, tüdrukud naasugused. Kas nad ka väärtustavad ühte poolt rohkem, Eestis tavaliselt poisid on huvitavad, loovamad, aga need stereotüübid varjavad alati individuaalsust, nii et kui üldiselt kõik õpetajad usuvad, et jaa, meie läheneme individuaalselt, aga ei tea mitte midagi, missugused on kehtivad soosilised stereotüübid, siis need igal juhul ei saa iialgi individuaalselt läheneda. Ja loomulikult inimesed ja lapsed käituvad ikkagi enamasti vastavalt sellele, mida neilt oodatakse, nii et missugused stereotüübid suruvadki poisid ja tüdrukud kastidesse, millest on väga raske välja tulla. Ja nii kurkusega ei ole küsitlus, mis viidi läbi Saar Polli poolt eelmise aasta sügisel 142 koolis ja küsitleti 200 õpetajat seda, et kuivõrd, millised on nende hoiakud siis sellest sooteadlikust või sootundlikust kasvatamisest ja õpetamisest. Eesti meediasse on jõudnud termin sooneutraalne, aga see ei saa olla sooneutraalne.
siis selgub, et õpetajad tõepoolest ootavadki. Et tüdrukud peavad oskama süüa teha ja poisid peavad oskama autot juhtida 21. sajandil. Et tüdrukud peavad toime tulema sõprussuhete hoidmisega ja poisid peavad olema rohkem enesekesksed ja ettevõtlikumad. Nii et, et niisugused traditsioonilised soorollid, nii nagu nad olid 1960, just võibolla ei ole, aga nagu 99 on väga kehtivad. Ja sellest uuringust tuli välja, et õpetajad ka käituvad poiste ja tüdrukutega täiesti erinevalt. Et neil on suunatud erinevad ootused, neil on kehtestatud erinevad mängureeglid, ilma et neid ise märgataks. Tüdrukutesse suhtutakse tegelikult ükskõiksemalt, sest nemad ju ei häiri koolitundi nii palju. Poisid põhjustavad küll rohkem probleeme õpetajate jaoks, aga neid peetaksegi huvitavamateks. Ma ei tea nüüd, kas on see tõsi, et poiste nimed jäävad paremini meelde kui tüdrukute omad, aga kart on. Poisid saavad õpetajalt rohkem ressursse kui tüdrukud. Nendega tegeletakse rohkem, no ükskõik kas nende probleemide pärast, ja poistega vesteldatakse vabamalt, isegi kuni sinna maani, et kui poistelt küsitakse arvamust, siis tüdrukutelt oodatakse pigem ette nähtud vastuseid. Ja poistele lubatakse palju rohkem kui tüdrukutele, kui te mõtlete, et üks poiss või poisilik tüdruk näiteks on nagu rohkem aksepteeritud ilmselgelt kui mingisugune tüdruku sarnane või väga naiselik poiss koolis, nii õpetajate kui õpilaste poolt. Ja niisugune meem, et noh, poisid on andekad, aga tüdrukud on usinad ja oolsad, on juurdunud kõikide arvamustes. Nii et üldiselt kool surub neid lapsi niisugustesse soolistesse kastidesse ja siis me ühe korraga tahame, et nad oleksid väga loovad ja avatud maailmale. No siin on veel neid niisugused väiteid, et tüdrukud õpivad korrektsemalt ja nagu oleks õppimine, korrektne õppimine loodusega kaasa antud. Et ma ei tea, miks see loodus nii ebaõiglane on olnud. Ja õpetajad väärtustavadki poiste puhul, siis ütlevad, noh, neil on, nad on leidlikud, neil on analüüsi võimet rohkem, nad oskavad probleeme käsitleda ja neil on praktilise intelligentsusega inimesi on nende seas rohkem, et neil ei saa asju nii lihtsalt seletada. Kõige koledam oli, et ühes süva intervjuus üks õpetaja rääkis, et ei, see on, nüüd oli juba kasvatusteaduste õppejõud, et noh, kui ikka poiste klassi lähed, siis sa pead ikka kõvasti ette valmistama. Ja kui me nüüd küsime, et miks tüdrukud näiteks ei taha saada juhtideks või jõuda kuskile kaugemale, siis see sama võimalus, millest me esimese päeva rääksime, võetaksegi neilt ära selle sama surumisega sinna tagasi hoidliku vaiksesse soorolli ja pruugib ju mõnel tüdrukul kuulata, et nad on alahoidlikud ja nad lepivad kõigega või nad on korralikud ja igavad või passiivsed ja vaiksed, kui kogu see võimalus ära võetakse. Nii et kool ja lasteaed suunabki arendama endas erinevaid omadusi ja loomulikult on see õpetaja sageli ise ka siin kastis ja tal on sealt raske välja tulla. Ja me teame, et igasugune niisugune negatiivne tagaside pärsib loovust ja madal enesehinnang ja enesekindlus ka. Ja need inimesed, kes on siis avatud kõigele uuele, mind ämmastas eile, et meie see mõtlemise loovuse see paindlikkus oli nagu kõige madalam. Et miks see Eesti õpilaste puhul nii on? Kui inimesed on väga kohusetundlikud, siis nad ei saagi olla väga loovad. Tundub, et Eesti õpetajad on kasageli väga kohusetundlikud, sest nad kardavad seda kontrolli, mis tuleb ministeeriumi poolt või kuskilt haridusametist. Nii et need niisugused ettekujutused soost ja soole omastest tunnustest on väga palju kultuuris konstrueeritud. Me aitame sellele ise iga päev kaasa ja see, kui me üritame neid vaadata, et poisid on seal ühes pool loovamad ja tüdrukud teisel pool, siis on meie endi poolt toodetud ja taastoodetud ja seda tuleb osata näha. Ja kui nüüd lugeda näiteks tekste, mis on meie haridusdokumentides, siis meil küll oli siin vaidlus vahepeal, et kuidas siis see käsitööõpetus kujuneb. Ja kui praegu lugeda seda, et tehnoloogiaõpetuses on öeldud, et õpilane omandab globaalse vaate, analüüsimise, sünteesioskuse ja tervikliku maailmapildi, siis käsitöös ja kodunduses taotletakse, et õpilane
tunneb rahulolu praktilisest eneseteostusest, oodates kammitud pea ja vaigistatud tolmuimejaga meest koju. Indab tööd ja töötegijat. Ja kuigi nad vahetavad vahepeal neid osi. Ja ma arvan, et niga kui meil ei ole võetud omaks seda Taani lasteaia põhimõtet, et me saadamegi poisid nagu pikaks ajaks sinna kööki kodunst õppima. See asi ei muutu, sest nad valivad need lapsed, viiendas klassis vist on see valik toimub, või neljandas juba. Nad valivadki selle ju vastavalt soorollidele. No missugune poiss julgeb siis ütelda, et ma nüüd tahan minna tikkimist õppima. Ja teine, kuidas me tekstiga midagi võime kas aidata või takistada, on see, et kui lugeda analüüse sellest või kirjutusi, et mis iseloomustab loovat inimest, siis on niisugune probleemide lahendamine, enesetõhusus, usk ise endasse, enesekindlus sotsiaalsetes suhetes, autonoomia, energia ja pühendamine, riskivalmidus ja juhtimine. Kas need on omased meie tütarlaste jaoks või tütarlastele või poistele? Väga maskuliinsed normid, eks? Nii et kui me neid soorolle väga rõhutame, siis see igal juhul pärsib loovust ja niisugused evanaiselikud omadused, mis on tegelikult seotud loovusega, jäävadki siis rohkem poiste pärusmaaks või. Kuigi osa uuringud ütleb, et tütarlapsed ja naised on loovamad. Nii et see, et avalikus diskursus räägitakse, et koolis naisõpetajad diskrimineerivad poisse, sest poisid kukuvad sealt välja, siis väga maskuliinsetele normidele üles ehitatud kool ja meie ühiskond ka endiselt diskrimineerib ikkagi tütarlapsi. Ja kui te tahate, et kooli tuleb rohkem mehi õpetajaks, siis on teie teha see, et rohkem tüdrukuid tahaks minna inseneriks õppima. Ja ma annan nüüd sõna Riinale, kes räägib seda, et ka poisid on niisuguse domineeriva mõtteviisi vangid. Aitäh!